I nuntakna sungah lawmta kizopna hi taleh, lawm ngaih nungak tangval kizopna hi taleh, i om omna, i tuntunna mun peuhpeuh ah mi tawh i kizopnate ah ciangtan khat i neih theih ding thupi mahmah hi. Kawlpau in ci leng a taih a ta khat i neih theih ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ei kizoppih zah, ei hun piak zah, ei kipiakkhiat zah le ei phawk zah, ei it zah, ei ngaih zah in ah hong kingaih kei leh ei lampang panin zong va hoho, va buaipihpih, hun va piapia, va katkat, va sahsah nawn loh ding thupi mahmah hi. Mihing pen manphatna khat tek a kinei hi a, i manphatna khat tawh i om siam kei leh i man a kiam tawh kibang a, tua in i tha hong nemsak hi. Tua ahih manin ah mi tawh kizopna hi taleh, nungak tangval kihopihna hi taleh, ei kipiakkhiat zah, ei hun piak zah, ei hopih zah hong kihopih loh lam i theih leh ei lampang panin i bilek kang pah a, i nungkin theih ding le a val a kan a i va kizoppih, i va nehneh het loh ding thupi mahmah hi.